Nos tin hopi hende cu ta sufri di sucu y presion halto na Aruba y cu toch no ta pone mucho atencion na e malesanan aki na un estadio trempan. Anto ora e sucu y presion causa daño, sigui causa daño cronico, bo ta yega na un fase caminda e ta bira irreversibel e daño. Anto ora nan ta bay busca ayudo, ya caba ta laat. Dus p'esey nos ta para atrobe pa concientisa pueblo cu si bo tin si bo ta sufri di presion halto of si bo ta sufri di sucu, por fabor tuma e malesnan aki na serio, pasobra e por causa daño na bo riñon en bo no mester warda riba sintoma. Tur aña mi ta bisa mesun cos, no warda riba sintoma, bo mester test bo mes, bo mester ta proactivo. Bo mes mester ta empower bo mes como abo ta doño curpa, abo sa kico ta bon pa bo, abo mester sa cuanto bo presion ta, abo mester sa cuanto bo sucu ta. Trate bon, biba un bida saludabel cu lo ta yuda pa e salud di bo riñon tambe, pa asina preveni pa bo haña bo cu problema serio di riñon y cu lo bini dialisa. Esey te ainda ta mustra cu ta e problema mas grandi, principal cu e ta keda crece, no? Cu e pashentnan ta keda crece. Suerte ta hunga un parti, pero tambe nos tin un bon, nos tin un bon relacion cu e centro di transplante na Amsterdam. Ora mi a bin kinan tambe na aña 2003, nos a cuminsa cu un cooperacion cu Amsterdam, AMC, y den e 20 aña ongeveer 80 transplante awor haci. Dus e e no ta bai solamente pa suerte, e ta bai tambe pa abo cuida bo curpa bon, pa ora bo ta na dialise bo por bina remarke pa transplante. Y mi mester bisa cu e pueblo di Aruba por ta orguyoso pasobra nos tin diferente, bas, varios di e pashentnan a haña rion di famia. Anto esey bo por bisa tambe ta un suerte cu bo tin un famia cu ta stima bo asina hopi y cu ta bon, cu ta bon compatibel, mayoria parti e ta asina, cu e por duna un rion. Dus bo por haña locual nos yama familietransplantatie y Aruba ta ta haci esey hopi bon. Y danki Dios cu nos tin e posibilidad di ta riba e ta traha den cooperacion cu Hulanda, via Hulanda nos den Eurotransplant, dus cu e pashentnan por haña rionnan di no hende cu ta fayece na Europa. Dus esey ta e cooperacion cu nos tin y nos mester bisa cu e ta bayendo hopi bon.